Víte do dalšího videa. Dneska bychom chtěli jít získat Megazorta ve Fortniteu s mým kamarádem Krištofem a Macem. No, čau. Hello. A asi můžeme jít do hry, že? Takže jdeme do hry a usáme se ve hře. Lidi, už jsme tady. Musíme chvilku počkat než toto, ale... Lidi, my jsme... Takže Krištof, jako máme taktiku? Že pôjdeme na benzínku, keď tam bude vrtulník, tak to bude velice dobré, keď nie, tak to bude zlé. No, protože my bychom asi mohli jít rychle, co nejrychleji. Ale keď sa zase to spavne u nás bližšie a budeme mať aspoň trošku dobrý loot, tak to by mohlo aj výjsť bez vrtulníku. Jo. No, lietadlo, vrtulník, to je to isté. No, to je jedno. Minule jsme mali ale fakt, že velký lak. Jo, no, to jsem měl hodně. A teoreticky akože, no, je to lietadlo, len to má... Je to vrtulník prostě, je to vrtulník, kámo. Ne, je to To je lietadlo. jedno, dobrý, to je jedno prostě. No lidi, takže... Je to lietadlo turník. Je to turník. Já tě nechám tak v tom. To jedno. Ale to je dobrý názov. Nej to vrtulník, No. do prčí. Nie je to lietadlo turník. No dobrý. To je dobrý názov. Lietadlo turník. Jako trdeník. Trdelník? Á, dal by som si. Jaký? Má rocket launcher, nice. Vlastne, Lidi. Lidi, prosím napište do komentáře, jestli byste taky dali týdenní třeba. Já bych třeba strašně vzalo. Jo. Vlastne takhle... keď si to tak vezme, tak tie Chorváci sú ako lienky. No. Co? Berušky, vole. Tam tak já neumím slovenský. Že Slovák. Sa nauč. Nenaučím. Kde chci. No, akože ale najviac, keď si tak vezmeš, podľa učenia, tak najviac sa majú Chorváti, lebo oni nemajú tvrdé I. A Dobrý. to sa hodí, to môžeme ísť tomu bližšie, Áno. jeden toto, počkaj, nájsť auto. Teda, lietadlo. Togan, idem za tebou. Proč? Lebo Lebo chcem. kamarát. Ale počkej. Tady jsou ti tady já jsem nikdy nezkoušel. A tam je auto, tam je auto. Dobre, tak ho zoberte. Hoj kámo, mám tady nějaký fialovej, co to? To oni jsou, Fialový. to je celá rodinka. Ba? Vážne? Koko, What the? Cože? Ako sa volajú? Bat, Koko a ako sa volá ten tvoj? Nevím. Když vyletím. Mám vrtulník. Let's go, idem za tebou. A já mám kámoše. A máte tu aj čierne NPCčko, toho čierneho rangera. To jsem já. Nekam. Ty, zdrajde. Čau, po mě střílel, teďka včila zdrám. Tan. Nastupovat. Nastupovat. Pomoc, jdu po mně. Ten můj se jmenoval... Ametist můj. Mako, nastup. Nastupovat. Idem. Náš další cíl, Můžeš. benzínka. Ještě 2 minuty. To je dobrý, jako špecka to je. Ještě 2 minuty. Dobré. Ale lidi, mě teďka přeskočím, až si spawne, jo? Že uvidíme se, až si Aha. spawne se Megazord. Teď jako se má spawnout ten Megazord, tak jdem. Spadol sa? Nemala by sa už smiať? Nemala by sa smiať? A už sa smeje. Tam. Strašne ďaleko to je, ne. Tam dojde, prostě říkám, tam dojde. Idem tam, čo najrychlejšie to ide. Dobré. Ale trvá to díl, když tam přijdeme, trvá to no. Ale ne, to by sme mohli Dobre, že stihnúť. keď sa zostaví. To nestihneme. Keď tam niekto je, tak to nedáme. Já můžu znát, takové se nejrychleji. 200 sekúnd, hlavne dúfaj, že tam nikto není. Strelajú už po nás. Vidím. Idem. Ber to rýchlo. Sem tu! Dobre, chvála Bohu. Oh yes! Power Rangers. Yes! Oh yes! Zabij tú príšeru, my zavieme hráčov, ideme tú na príšeru. to. Zabij tú príšeru. Ok. Poďte. My zavieme hráčov, Mako, zabij Ideme. hráčov.
Dobre, idem na to. Jak mám točit? Meč, však ten meč tam to máš aj. Jo. Neviem, že kde sú hráči. Za ním, za nami. Ja sa môžem kúknúť. Ale ne, však si to ber tú zbraň, tamto dielo nalaďace, to druhou stopno. Mám. Použil som ho. Dobre, tak choď za nami. Nedělal, prostě taky musel. Nevadí, zabij to. Pojď, čo to? Dostáva. Navadiaca raketa, kurňa, si moc blízko. Ja? A teraz je za nami pôjde. Približne ako. To tam tými dielami zabij hráčov trošku. Označ. Nevidím. Označeno. Dobre, Vidím. teraz tými veľkými dielami skús hráčovať potom. Idem sa dostať. Zabij tú príšeru. Daj final Mám hit. capka. Jeden hit. A teraz final Je hit. dole. Dead. Oh yes. Jo. Oh. A teda, Top Gun, je čas na zabíjanie ľudí. Označeno. Ideme na to. Za tebou tvoje. Ideme na to. Zabij ich, zašlapni ich, poď, zašlapni. Poďte. Zašlapni. Ah, Dobre, ty. Dead. Dobre, dead. oh. Označ. Označeno. Kámo, to vyzerá tak cool. Tam ľudia. Tam som označil, ty. Idem. Tam nikto není. Můžu jak běhat? Nemôžeš tam. To by bolo moc OP, podľa mňa. Môžeme Tam to tu, aj tam tu. exitnúť. Neexituj, baby. Môžeš. Tam niekde. No, okej. Tam niekde. Palím. Čo robíš? Jak sa budeš čo robiť? Jaj. U nás. A to je Megazord. Kde to je? Mám taký pocit, že taký pocit, že chudák typek. Kamo. Skam Poď tebou. Čo to je sranda? Čo to je sranda? On stále najlepšie proste šoferov a toto je nuda. Proste, Marty dela. Dostávame brutálneho. Tam hráčky to budem, tam. Okej. Sorry, vedľa. Ako? Strelaj tam! Palím. Už, vidět, to jste pecka, to jste nejlepší. Let it go, let it go. Umri! Mako, my dávame double kanony, tamto. A meteoroidy to budem, meteoroidy. Tak za tebou. Je to vím. Máme Ačko, ostaň v tejto blízkosti, máme tu trezor rovno. Čo máme? Už máme konec, nebo co? Bude konec? Áno, ale ostaň tu v blízkosti, lebo tu máme trezor. Víš. Mako, strelaj tam, zničíme tam to trošku. Strelám. Vidím, že se nikdo ještě není okolo. Ne, nemal by byť. A môžeme ísť rovno do trezoru. Pecka. Super. Sranda. To byla pecka. Kámo, je ho bojí, to prostě najlepšie, šoferovať. Kámo, to byla nejlepší. To bolo tak cool. A rovno máme u seba trezor. To byla A pecka. sme vyzabíjali skoro všetkých hráčov. Tam to je môj trezor, tam je moje blbosť. Poďme. Kámo, nechci tam něco. Čo tu je, aká? Tam máte tú laserovku? Idem. Pistolka to Daj byla, mi. okej. Lidi, to byla nejlepší věc, jakože já jsem dlouho nehrál. Ty si spokojený. Jo, kámo, to byla nejlepší A věc. ja. No, Mako, teba to bavilo, že? Takže ty budeš Áno. vždycky ten, čo bude delať. Áno, tak ale a ja Robím si srandu, chcem vyskúšať, more. robím si srandu. Ale medailonisti majú to, oni nás najviac nahitovali, ľudia, títo. Okej, no. Nenahitovali. Pozor, u mňa. Au, Okej. už po mne strieľajú. Zežer. Bum. Zabil som. Yes, kámo, ten mal dobré veci, ten mal dobré. Čo? Daj mi.
Oka, co to? Ja som tam dal airstrike. Kogo? Hoho. Hej, poďme na tých ľudí, čo teraz zobrali ten pod, ten mytický. Ok. Tak to se Počkejte. to fakt pecka, jako. Kurva. Kámo, Nestačí. to bola ale celkom zábava. Jo, to byla Bavilo ma zábava. to. Typek nám to vyžral. On nevyžral, typek. To je debil. Kámo. Ty sám můžeš... Kámo, videl si to? Ale Jo. ten meč je tam potom takový zbytečný, potom takže takový... Ten meč, akože ne, ten meč môže žitovať ľudí, to dáva tiež dobrý damage. Aha, no já jsem právě nevěděl, jsem šel. No však ja. Ale bavilo ma to za ňoho Jo, hrať. bylo tak extrémně pecka. Však ja. Kámo, ešte aj Ale extrémne viete, čo by som cool. rád chcel? Na boj do všetkých. No, Já bych kam poslal nějaký, já budu všetko. to je, ja chcem full. Plnú chcem, to je koľko? 69, zoberiem si To to, ja čo má mám 70. 80. Ja mám 71. Aha, líder. Srajú po nás. 69, ok. To je 69? 6. Tento botopas by som chcel, čo má tento bod. Pomoc, sú pri mne. Dead? Aha, niekto tu má Urni. esko, niekto tu má esko mal. Aká paráda. Pecka, kámo, to je dope. Tak ale to je ten nejlepší. Tak to si s dovolením zoberiem to esko, aj toto je moje tiež. To je Nechaj mi, Otázka toto je moje. Však jo, však každý má jedno, uklidnite sa. Oh yeah. Tak nám, tu máš svoju obľúbenú zbraň. Oh yes, kámo, snipa. Auto! Idem. Hneď do strieľa. Dať, už nie je typek. Idú povedať dvaja inak. Hej, nemáš náboj do snipy? Ne. Ja nechcem toto. Chceš Už mám. toto? Necháš ma? Jo. Dobre, Ja by som si to zobral, len ja nemám miesto, vieš, ja som potreboval nejaký movement. ja mám už movement. Jo, ale ja som potreboval, vieš, tak som Top Gunovi dal týchto. Hoši! Já jsem to kladivo. Sezování. A ja už mám. Každý má kladivko. Jak to bylo nejlepší, my jsme zabili kolik lidí. Nastupovat! Tak by to musíme vyhrát. To čo je? Koľko máš kilov? Meteoroid. Koľko máš kilov, Já Top Gun? mám 6. Hou. Pán Hou. Teda pani Hou. Haha. Tak Takže ale Ako ja vám som zvedavý visí? na live event. Kedy má byť, vieš? Neviem, ale viem, kedy má byť koncert. lidi rozhodně Naozaj kedy? Dám ještě jednu hru, že jo, když dáme ještě jednu hru. Jo. A to bude Áno. mať viac toho Megazorda. Tam A ešte dáme potom jednu, prosím. Jo, dáme ještě jednu, ale to už do toho. A to budem ja. No áno, ale akože to budeme bez... Ne, teraz ďalšiu hru budem ja a potom budeš ty, ale toto. Vieš, Bez toho, bez natáčení, že? no áno. Neviem prečo, ale milujem byť Megazordom. No aj nebol si ním, ty si len bol tie diela, tak sa ukluni trošku. Ale bolo to aj tak? Super. Jak se nebavil tu Mega Beast. Kam se přišel, jsme normálně vždycky zabijeme, normálně úplně podí zbraněma. Že to je úplně ta stejná Ale to- příšera. Poďme. Čo? Že to je ta stejná příšera, co máme tam. Ne, tam to bolo Rita z Monster, tam bola silnejšia, tam mala viac HP. OK. To keby si kámo zabíjal ako normálny, to nechceš kámo, to nechceš. To nezabiješ. Ne, lebo však ty si tomu ubral 6000 tým mečom, vieš? Jo, no. Takže ty si... Pomoc. 99 000. 99 000. Dostal Typek sa som. netrafil. Aha, víš? Vyhrali jsme. GG, no. Já jsem zabil toho týpka. Jsem zabil tady toho Dobre. giganta. Ne, ja som zabil posledného. Už mám hneď zo začiatku mega dobrý loot. mám vrtulík, Dobre. Ok, pecka. Jedu pro Pečíka. Je mi tam odvez za tebou. Inak, mám mega dobrý loot hneď zo začiatku. Kišfer. No. Já bych tam strašně moc kámo chtěl být, co se ten Megazord. Come on, najne. Kokos. Mako, No, umri. Aj zamyslel po mojom letadle. a nie. Hráč, tady jsou hráč. Hráč, pomoc. Vidím.
idem ti pomôcť. Ale však to dávaš, ne? To sú boti. No akože co jo? No, tak nenadal. Daj mi. No tak proč? Hej, ďakujem za bečko, že ste mi dali. Nemáš zač? Mne z normálne, viete čo vypadlo z normálnej čistky? Skús hádať. No? Co? Tá Blade Zhádať. Blaster? Jo. Super. Ten Top Gun má zase jednu zbraň určite, že? No, mám zase máš pravdu. Tu máš ďalšie dve. Pohodě, už mám dobrou zbraň, by to nějakou byl... Šve, Už mám dobré zbraně. šve. To jsou, ano, MK Alpha. Toto. Dobre, ja som vybavený. Už mám jenom 2 Tu máš miníčko Top Gun. Nepotřebuji. A U mňa sú potřebuji. hráči. Krištofe, No. můžu být, mi to žít. Pomoc. No. Pomoc. Tu sú hráči. Dáš mi náboje do toho, do ARK, tak ti pomôžem. Do Mišafa, hej, oni mi ujeba. Oni nám ju ukradli. Ťa jebe? Tak počkaj, idem za nimi. Jsem na ně. A ja? Je tu Kámo, moje vrtulník. letadlo. To je moje. Kde je? Tady. Je za ním. Počkej, jdeme. Vykam bytu, Pozor. Bitka. Som tam. Počkej. Sorry. Běžím. Daj. Přebij. Ty najebaný kokos. Ty kokoska, kurňa najebana, to je moje. Kam, hej, To je len naše. To je moje? Hoši. Neušetrím ju aj tak. Ano? Hoši, poté si ty chrobáky, poté si ty ruličky. Hej. Jo. Jo, oni jsou taky rychlí hodně, tak můžu taky nějak. Ale kde sú? Já ty mám jednu svoji, už. Ja idem zabiť ľudí. Běž mi to jedno. Je to celá rodin? Nie, sú to len dvaja. Jo, protože jednou jsem ukradl už já předtím. Čo? Jednou jsem předtím Ľudia, ukradl. akože mohli by ste mi aj pomôcť. A ja si Ja po nich- preto... Já po nich Toto. spálím. Okay. Mám bolta inak. Super. A čo, kto sa pýtal? Ja potrebujem náboje do ARK zase. Super, já už mám nějaký Okej. náboje. Tohle je Tak. další kanap. Aha, ako som ho dal! Ježiš, to je zlaté! Proste všade jedný náboj do prdele. Všade iba tie do snipy skurvenej. Iba snipa. Megazord! Okej. Rýchlo! Ten můj má to... Čo sa sa svojimi chvostmi? Ty nemáš chvost. Zabite ich! Jo. Zabite ju! Kill him! Levý hák, pravý hák. Kamen nebo co? Ja som bielý Power Ranger! Dešák. Někdo. Už není typek. Viac! Zabite ju. Môžem dávať. Levý hák, pravý hák. Nedávame skoro Pravý žiadny hák, damage. pravý hák. Final one, finish him. Kamarádka, osnaž. Let's go. OK, jak to je pecka, je to. Tak, Ja sú pojďte. Neseme, a idem. Tam typek. Do něho, Ten raketa. vrtulník zničte, ten utek. Jde. Nevíš. Gordon! Mám Vrtulník! Jdu po něm. Kamo, ja normálne som na moste. Malom takom. Dostal. Umri! Ideme ho... Aha, to idem. Hello! Kde sme? Kde sú? To je pecka, lidi, ten nejlepší. To je tak pecka. Ten dostal pěkně.
Umrij! Ja nikomu nedám ani damage. Čo, označ. Už není typek. Ani. Umrij! Je někdo. To je nejlepší. A? No, nemám- Foxy. Já jsem zničil auto, teraz pípa. Letí. Strieľa! Škoda, že nemůžeš urobit taký velký jump. Zničíme to tu. Aj s ľuďmi. Vydačí. Oni doslova bojí proti sobě, ne, aby bojovat, nemají. Lebo to sú boty toto. Aha. Je to boje proti nám. Čo? Ja už videl. V pohode. S mečom pekne. Jdeš, no. Dám do vody? Mám. To vyzerá dobré. Mrtvá, to je mrtvá. Ej, dozadu, to je A moje. ty někde je v tom, někde je v tom. Ne, sakra. Máme už len pár hápek. Ja by som najradšej skočil dole, ale nejde to. Posledný kill. Áno, hore sú. Umri! Tam nestíhame. Uhnite! Počko, dobře ty. Oh yeah. Oh yeah! Nestíhame to. Nevadí. A teraz vidíte, čo máte robiť. Zabite ich, tých hráčov. Jo. Tak já musím životě dolů. Strelajú! Pomoc! Pomôžte mi, ne? Ne. Však já jsem na nahoře, jaký? Kurňa! Asi by som vám mal pomôcť, že? No hej! Kam on, pomoc. To jsem. A ja som dead GG, no. GG, no. Nevadí. Běž. To by keď to budeš, tak si frajer. No nič. Tak sa s vami Uvidíme sa na lúčime. budúce. Uvidíme sa na budúcom videu. Čau, čauko. Takže lidi, čau a dejte like a odběr.